Laithangzak shalo takar jolao wenjisini bumphati rimani bagai kwbangma tiprasa amchaini lukurokni nok huk derakha omono tui amchaini lukurok jwngjalo khlaijak tabuk sangrong salo tiprasa hamkrai naikolnai montri Mebar Kumar Jomatia o thaio thangoi lukurokni jwngjalni kogrok khnakha tai haste hapangni bwkhaktui nok huk deranai rokno chubachu khainai hwnei kogrikha montri Mebar Kumar Jomatia DD report Chumui TV Kabuk sini khorok sini nok damage MGCL na ga bonang sunga je competition of the hacket bayu min sable competition na bor ni se bor khaibe bono 이 불상고 진짜 여러 파티가 알아 bar sabai me samane apukir la abo stop makan 이 블라스팅 나우 Kaya na di tinta se segun kha takar dola 12টা টঙ্ক তার মানে 9টা টঙ্ক হইতা 9টা সেবরা কাছে বড় বড় angka ni team ro final heka ni takar lago sing khnaka tinoro ONGC trop theke boro mining ni bagai ba blast heka o blast khaibani bagai kwangma nog ro cracking kha chini building ro kutha nog ro kwangma nosto ka property nosto ka aboti ang final heka ang tabon kok slaika boroni ONGC GM bai ang kok saka obo stop nang thong stop ya kai sing orni public rok tei borok action khainai reaction nai abang tabon no GM bai kok slai pekha o plus obori khoti puran borok mari nai tei further tei blast khainai bagai abo stop ma khainai scientifically the inquiry khlai hangkai obono chiri public rok gosemeya angni je saka je GM bai saka je obono abroto stop khaiding saka sunu khakabang maro nogrok kutha nogrok building nogrok crack khabai kha oblai khene wanama singsa jate chini public ni property nosto dangthong obo chunaiyo ONGC no welcome khayo onodi khaimano kintu jate chini public ni omai property rok bore nogrok khoti hake oblai che abangai ang ni personally tini faide feka ang authority koinai jate omai compromise ni pento memangsa ni pento o kamno stop khaina bagai ang authority no sanai Chate se ko ke por oro kheto bom phati den sikang kunji kheto mari no susung kam te ang khana ka boro de oro sam khaina sikang kebang boro singma krei obo to aino klaya boro ang khana ka je jekun company phano amai sam khaina sikang blast khaina sikang boro public no awareness ma khlayo public boro announce ma khlayo kito bai boro on announce rok bol khlai je ya abo obo ang khana ka abo belai chaya abo illegal abo chung aboni ain bohodra thang dong chung nai nai tei ONGC ro chung sanai tate omai public je area rogo omai blast ta khaitung amra chung koi nai